Hallo, leewe Frind. Ekj well junt een Dinkj metdeelen, ea ekj schlopen jinkj. Un ekj well uk haben, daut jie, daut woaren doonen, waut daut jie sajcht, wie woaren ons dolla met daut beschäftigen, von daut, waut ekj junt well vetalen. Dis Varsch, waut ekj hia well läsen, dee haundelt sikj von sest waut. Oba ekj well junt waut aundret vetalen von dän Varsch. Daut es Efeesa Kapitel 5, Varsch 18, daut sajcht: "Un bedrinkjt junt nich aun Wien, wuaderch jie de Kontroll äwa junt selfst velieren, oba woat voll vom Heiljen Jeist." Vondoag, wie aus Menschen, wie doonen väl, väl aum Phone sennen, wie kjikjen News, waut sajcht de Nieichkjeiten äwa dise Welt vondoag. Un wie doonen ons beschäftigen met daut. Un wie doonen daut kjikjen un wie gonen schlopen. Un wie schlopen en met dän Senn, waut wie jekjikjt haben. Wie denkjen aun daut un wie schlopen ons daut en. Veleicht dreemt ons von daut. De Bibel sajcht hia: "Bedrinkjt junt nich aun Wien", daut es von sest waut. Un ekj well junt dit sajen: Kjikjt nich soo väl News. Kjikjt nich, waut de Welt vondoag ons aunbeeden deit, von aul de Nieichkjeiten. Wie wellen leewa ons fellen loten mea von dän Heiljen Jeist un horchen, waut Gott to mie un die räden deit, daut wie kjennen wausen un deepa en Gott sien Wuat nengonen un daut wie Jesus emma bäta kjanen lieren. Ekj wensch die Gott sienen Säajen. Bat de näakjste.